Муркашри сывлӑх спорт шкулӗнче тӗрлӗ вӑрҫӑра пулнӑ салтаксемпе офицерсен йӑлана кӗнӗ спартакиада иртрӗ. Унта хутшӑнакан ветерансен йышӗ ҫулран ҫул ӳссе пырать. 20-30 ытла ҫул каяллах хӗсметре тӑнӑ салтаксем паян та ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Пӑшал тытма хӑнӑхнӑ алӑсем ҫӑмӑллӑнах автомат салатса пуҫтараҫҫӗ, тӗл переҫҫӗ. Кирлӗ пулсан турник ҫинче те ним мар вунӑ хут туртӑнма пултараҫҫӗ. Хӑйсен суранӗсене пӑхмасӑр, хӑйсен ҫулӗсене пӑхмасӑр мӗнле хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ ҫакӑн пек спорт мероприятийӗсене. Ҫамрӑксем курччӑр нумайрах, нумайрах спортпа туслӑ пулмалла, эрех сахалрах ӗҫмелле, пирус туртмалла мар, ҫавӑн пек сывлӑха упраса пурӑнмалла. Ҫакӑн пек спорт комплексӗсене, стадионсене час-часах ҫӳремелле. Спартакиадӑра ветерансем ункӑна мечӗк кӗртессинче ӑмӑртрӗҫ. Сӗтелҫи теннисӗ, шашка, нарды, дартс вӑййисенче тата ытти тупӑшура вӑй виҫрӗҫ. Ҫак фестивале 2014 ҫулта пуҫарса ятӑмӑр. Кӑҫал ӗнтӗ пиллӗкмӗш ҫул ирттеретпӗр. Кунта пирӗн пата Шупашкар, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗнчи ветерансем килчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни ӑмӑртурах палӑртрӗҫ, пурте медаль-диплома тивӗҫрӗҫ. Боччи вӑййинче вара Муркашсен ушкӑнӗ пӗрремӗш пулчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑна Шупашкарпа Етӗрне хулисенчен килнисем тухрӗҫ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем ҫакӑн евӗр тӗлпулусем час-часах йӗркелеҫҫӗ. Тепӗр ӑмӑрту ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче Совет ҫарне Афганистанран кӑларнӑранпа 30 ҫул ҫитнине халалласа ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Иван Макеев.